guys, kembali lagi bertemu saya. Kali ini saya akan menarik raket Windstorm 72 dari Lining ya. Ini warna baru ini. Pakai senar BG66 Brilliant. Tarikannya 28 elektrik. Kita langsung gas aja. Biasanya kalau pertama saya narik langsung 2 senar, jadi saya tambahin sedikit. Kebetulan ini masih baru juga guys. Raket ini juga enak, nggak terlalu ringan banget, power juga ada. Ini nggak minta patching lagi, ini kan cuma biasa ini. Masuk. Bayar siapa orang? Itu tempo. Ya repotnya gue nara apa aja ya? Bayar. Biasa terakhir kita tambahnya untuk nggak kendor ya. Udah
sudah selesai, kita akan mencoba cek sound dulu ya guys. Pakai senar Begin 6 Brilliant. Mantap. Tarikan 28 elektrik ya. Pang-ping enggak nih? Oke, terima kasih.